Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад Уӕрӕсейы Федерацийы куы банымадта, уыцы боны цытӕн бӕрӕгбонон мадзал уагъд ӕрцыд Ленингоры поселочы культурӕйы хӕдзары. Изӕр райдыдта Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы паддзахадон гимнтӕ сыххӕст кӕнынӕй. Уый фӕстӕ сценӕмӕ рахызтысты Ленингоры поселочы культурӕйы хӕдзары хореографион ансамбль Чысангом артисттӕ. Сценӕйыл сӕ аив архайд уайтагъддӕр йӕхимӕ аздӕхта сценӕмӕкӕсджыты хъусдард. Культурӕйы хӕдзары зал уыд йемыдзаг. Ленингоры районы цӕрджытӕ ӕрӕмбырд сты иумӕ, цӕмӕй адих кӕной ацы нысаниуӕгджын боны циндзинад. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн бӕрӕгбонон зӕрдӕйы равг сывзӕрын кӕныныл бацархайдтой Ленингоры музыкалон скъолайы ӕвзонг артисттӕ дӕр. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн арфӕ ракодта Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Уалыты Муртаз йӕ раныхасы уый ӕрдзырдта республикӕйы ӕнтыстыты фӕдыл ӕмӕ банысан кодта рухс фидӕнӕй йӕ ныфс кӕй ис, уый. Каждый год эта дата отмечается как символ победы, как символ свободы осетинского народа. Праздник, который воистину овеян славой наших защитников. Я поздравляю вас с этим праздником. Желаю, чтобы был мир. Концертон программӕ бацӕттӕ кодта Ленингоры районы администрацийы культурӕйы хайад. Йӕ фӕлгӕтты сыххӕстгонд номыртӕй алкӕцыдӕр бӕрӕгӕй зындысты уарзондзинад райгуырӕн бӕстӕмӕ, республикӕйы сӕрыстыр уӕвыны ӕмӕ рухс фидӕнӕй ныфсы ӕнкъарӕнтӕ. Сценӕмӕкӕсджытӕ алкӕцы номырыл дӕр ӕмбӕлдысты райзӕрдӕ ӕмӕ артисттӕн кодтой стыр къухӕмдзӕгъд. Ацы бон Ленингоры цӕрджытӕ бахъуыды кӕндзысты, куыд сӕрыстырдзинады ӕмӕ иудзинады бон, афтӕ ма ӕнӕферохгӕнгӕ бӕрӕгбон дӕр. Кокойты Анжела, Мамытаты Геннадий, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон.